Wah, mainan kita banyak sekali teman-teman. Lihat. Wah, warna-warni mainan kita teman-teman. Yuk kita ambil teman-teman. Lalu kita masukkan ke dalam ranjang. Wih, pasti keren-keren nih teman-teman. Yuk kita ambil teman-teman. Wah, ini panjang sekali teman-teman. Ini mobil kontainer. Wih, mantul. Selanjutnya, wah, ini ada mobil tronton teman-teman. Wih, mantap. Selanjutnya, wah, ini namanya double decker bus. Wih, mantul. Selanjutnya, wah, ini namanya eskavator. Wih, keren-keren. Selanjutnya, wah, ini namanya mobil formula. Again, and he celebrates across the line. Max Verstappen wins the Belgian Grand Prix. 8 Grand Prix victories in a row. Wih, keren. Selanjutnya, wah, ini ada patwal polisi teman-teman. Wih, mantul. Selanjutnya, wah, ini ada mobil telolet. Wih. Wih, keren ya teman-teman. Selanjutnya ada mobil kontainer teman-teman. Ini pengangkut mobil. Wih, keren. Wih, ternyata ada domba teman-teman. Wih, mantap. Selanjutnya ini namanya eskavator. Wih. Wih, mantap. Wah, kita menemukan ada truk pasir kecil. Wih, mantul-mantul. Selanjutnya ada mobil sampah juga teman-teman. Wih, keren ya. Taruhnya dulu teman-teman. Selanjutnya, wah, ini ada dump truck. Wih, ini pengangkut alat-alat konstruksi. Wih, keren. Selanjutnya, wah, ternyata ada mobil konstruksi kecil juga teman-teman. Wah, bisa dibuka teman-teman. Mantap ya. Taruhnya dulu teman-teman. Wah, ini namanya pesawat terbang teman-teman. Mengangkut orang untuk pindah ke beberapa pulau. Wih, mantul. Yuk kita ambil lagi teman. Ini namanya kontainer dari DHL. Wih, mantul. Selanjutnya, wah, ada mobil oli teman-teman. Gua udah bangun lah nih siang. Wih, ini mobil mudah terbakar. Hati-hati ya. Wih, mantap. Selanjutnya, wah, ada mobil pengangkut sapi. Wih. Wih, keren. Wah, ini namanya eskavator. Wih. Mantap. Selanjutnya,
Wah, ada mobil molen. Wih. Ih, lucu ya. Taruh dulu teman. Wah, ternyata ada helikopter juga. Wih, ini pantang api dari atas teman-teman. Wah, lihat teman-teman, kita mendapatkan Slender. Wih, mantul. Wah, ini namanya ada jet ski. Wih, taruh dulu teman. Wah, sudah kamu semua teman. Jangan lupa ya untuk subscribe teman-teman.